Npaj Kaub, meb tuaj txug lawm zaum ntawm ko. Tus ko tseem yog koj tus hluas nkauj tshab koj has kuv lawm? Yog los mas, hnub no coj tuaj rau koj saib, koj zoo nkauj hab. Tus no tsis yog kuv tus nam qub hluas nkauj a. Yog vim li cas meb ho sib paub a? Ib huam nyob tuaj zog li mas, muaj moo tseem sib ntsib los mas. Has rau koj paub a, peb tus twb tsis sib yuav lawm, xyaav ua lub zoo tsev hab. Ua cas txawm yuav ua tsev txhaj, mus yuav ib lub qub tsev tau nyob tseem tau los mas. Txhawj tus dab tsi, txaj kuv muaj ntau tseem yuav lub tsheb hab. Yuav tsheb txhaj tus dab tsi, kuv tseem tshuav ib lub peb lub log tom ko, kuv muab pub rau koj. Koj has koj saib tsis taus kuv koj yog dab tsi twb kuas kuv xyaav yuav cov qub li. Tsev twb muaj tsev qub, tsheb twb muaj tsheb qub, tuab neeg ntshai twb muaj cov uas mag los puab yoom dua es twb yog qub hab los. Koj has koj txhais tau cas? Nws tseem yog kuv tus Hmoob uas kuv has koj los. Os, koj tseem yog tus uas xyaav noj tsis xyaav ua lawm? Phib, nws mam li yog tus uas saib kuv txom nyem mas muab kuv ncaws tawm a. Nws tsis yog tus tuab neeg zoo li koj a. Peb ob tug siv lub ab no sib ntsib sib tham, nkag sab mam li sib nyam, tsis tes ib qhib ncauj twb has tas luag ntxawg koj li txaj na. Nws los sis yog ib tug puj xyaav tau ib tug txiv neej lus saib xyuas nws mas. Koj tus ko tab paub naj nub ncig mus ncig lug zog li, twb tsis siv sij hawm lug txob fwb nws, leej twg yuav nrug koj nyob a? Koj tus koj mas tsim nyog nyob ib leeg li koj las.